O faasalalauga ia, mataupu ia e a foi o communication po o fesootaiga e sau i lalo o le sami. E alu i le fiber, travel by light. O le ala lena e taua ai le faaaoga o le fiber, ona e saosaoa le alu o le a foi o fesootaiga nei pei o le malosi o le alu o le la, o le malamalama. E oo na o sulu mai o le la, oo i le isi pito o le lalolagi. Le ala lena e a foi lea tatou te faaaoga ai ia mo mea o le o fesootaiga nei i lalo o le sami lea ua o ai Niu Sila, Ausetalia, Amerika. Pau lava mo mea o fesootaiga e moomia ai ia mea nei o satelite, o mo mea o tulaga foi pei o le o i vaalele. O le vaalele ina ia mafai ai ona faaaoga ia mea ia o internet i totonu o vaalele. E fai lava sina tele o le a foi o le technical explanation e avatu i le tulaga lenei. Ae e le mafai, le mafai ona faaaoga, ona centralize lona uiga ona tuu i se pulega e tasi ia polokalame aoga i mo mea o le faaaogaina o satelite, satelite nei taitasi. O le ala lena lea na tatou o ese ai foi ma mea ia o ituaiga telefoni ia na tatou maua mai. Tatou o ese ai ma ituaiga telefoni na, ae tatou alu i smart telephone i le taimi nei, ona o le connectivity lea ma atunuu i fafo. I le toe foi mai la i le mea lea, cheaper, taugofie, o le tulaga o le faatuatuaina, reliable, ma le tulaga foi lele e faigofie ona control e tatou mea uma na, lea ua tele ai le faaletonu. E le i faamatala mai foi onapo pe aisea le mea na ala ai ona toe talai ese satelite ia i fale o faifeau. O lea foi la e gagā lena mea, a o le mea na ala ai ona tatala ese, leaga lea ua oo i le taimi e totogi ai. O ai la lea o le a fafa ai? Totogi e le Malo ia mea sa fai faasolitulafono. Le ala lena lea na ala ai ona taofi e le lea na sa'i ai ia Laauli le taumafaiga lea na fai ai i Savaii, ae taofi atu e le Ofisa o Aoga ma i le regulator e le pule o lo o i ai nei. O le fesili la, le a le mea na ala ai ona taofi? Le a le mea na ala ai ona taofi? O le tulaga lena, e illegal. E solitulafono. A faapefea nei la na faatuatuaina se tagata e solitulafono? Ma o taimi foi ia na logo mai ai ia matou fono, e miliona kālā le mea la e a foi e nofo ai kalafu ai ia le kamupani lea ua ave i ai le 2 miliona. E miliona e nofo ai kalafu ai i o i le regulator. Ae afa miliona ia le isi faalapotopotoga a le Malo, le Computer Services Limited, CSL. O mea sa matou talanoa, masalo ua galo i le tamaitai pule i le puipuiga o lana galuega ia mea ia. Ae o le tulaga lena, e le mafai, le mafai ona nofonofo ai le Malo, o ia matou, leaga e aafia ai ia fanau a Samoa. O le mea la lea, ou te luiina ia le a foi le ia i e le TV1, fai se tou faatalanoaga. Na valaau lea o le Computer Services Limited, o le company a Samoa. Valaau le Digicel, o le company o lea e fai share i ai Samoa. Valaau le Vodafone, o le company o lea e fai share i ai Samoa. E aga atu loa lea e talanoa. Tuu i ai ia fesili nei, ae se i aumai le latou faamalamalamaga. Tele ia o le isi misinformation na aumai anapo. Tau mai ai le faaletonu o tatou laina. Ona o le mea foi lele na pa ai le mauga mu i Tonga. O Samoa lea, Tonga lea, o Fiti o. E le o i lalo i Tonga. E le sau i, e alu agai i le itu sisifo. E le o sau i le itu saute. O le isi mea afaina ai ia laina Tonga, ua aafia i le trench kelea le e sau mai Tonga. Sau lea uma pe 500 maila i gatai o le pa i le itu saute. Ua aafia ia Tonga i mea ia o le fesoloai o papa ma le tulai mai o mafuie. I saute, e le o aafia ai o tatou e agai i sisifo agai o le tatou laina. O le mafuaaga, lea ua connect atu i sisifo e lavea ai le isi motu tele o Fiti, e maua ai ni tatou tupe i le latou faaaogaina. Ae lea la tatou, le tatou laina lea, e leai lava ma ni connectivity a le isi afa o Fiti ae manatua, e miliona tagata Fiti. Ae tatou na o le 200,000. O le ala lena e taua ai le alu i o o tatou laina connect up ma le laina lea e sau mai Niu Sila e alu i luga i Amerika. E maua nai a tatou seleni ona e toatele tagata e faaaogaina ia telefoni. O le ala foi la lena lea ua tolu ai tatou laina. A mai mai le isi laina a la e operate le isi lua. Ese le tui i Samoa, ese le Manatua Cable. O le regional e aofia ai ia le region atoa nei e i ai ia Toelau, e i ai ia Niue, e i ai Tahiti ma tatou. Lea foi e i ai le faamoemoe e join in mai ma Amerika Samoa. E taugofie atu la le tatou, e foi la ma le SAS line e tolu ai, lea e faaaoga e le Vodafone e connect ai i Amerika Samoa. E tolu la nai a tatou mea tutu, mea tutua ia ia. E fafo i le lalolagi. O le matua mea tutua, e tuu mea tutua e tatou o fai lea mea ma'imaʻia. O le tulaga la lena, e a foi, taua tele mea nei o Itu Agai. E tatau foi la ona manatua e outou i le Malo. O fautuaga nei e fesoasoani ai i le Malo. O matou fautuaga ina ia manuia ai fanau o le atunuu, ae le o le malaia ai. Matou te le o taumafai e faaleaga le Malo, ae matou taumafai e fesoasoani i le Malo e sosoese ma faiga ia e mataga, ua aafia o tatou fanau. O le tulaga la lena ou te iloa ua manino lea tulaga.